Zoo na, hnub no ces kuv tus txiv tsev los thiab nws rov qab mus thaum ub ces tus noob xaum nkawd tus tij laug yuav poj niam no na. Ces wb yuav pais koom nkawd ib pliag los kuv tus txiv yuav pais thaum ub os. Rov qab pais ua zog dua na cov phooj ywg. Ces nej ho caum kuv tus txiv wb pais ua ke os. Wb pais ua ke na. Tam sim no ces wb tuaj txog ntawm zos no ces yuav ob taub dej mus pab lawv na, pab tus noob xaum lawv ces wb yuav dej tso wb yuav pais na. Tos nws ntim tau thiab muab nyiaj rau nws ces kuv tus txiv wb nqa pais xwb na. Tam sim no ces kuv tus txiv kuj tuaj txog tus noob lawm na. Wb tuaj txog ces lawv tseem ua hauj lwm na, tab tom ua hauj lwm, yuav muab dej rau yij na. Tsis muaj dab tsi li ces wb yuav lab taub dej no tuaj rau yij na. Tus txiv los kuj tsis tau lab nyiaj hli thiab na, ces nws los los nws tsis muaj nyiaj thiab ces wb muab me me ais li no rau lawv xwb os. Yuav muab ib qho yog kuv niam nkawd muab 50 phav tuaj pab yij lawv thiab na, ces muab rau yij nkawd thiab. Tam sim no ces kuj npaj rau mov na. Cov niam tsev kwv tij neej tsa kuj tau pab rau mov yuav noj mov na. Yuav npaj noj mov khi tes ua ke os. Rau mov yuav khi tes rau nkauj nyab tshiab thiab tub na. Nkauj nyab tshiab los yog hais tias nraug vauv na. No yog lawv kuj ua cov kua txob ntxim qab kawg nkaus li. Ces lawv rau mov tsuag tsuag no ces yuav npaj khi tes. Kuj muaj Covid tab sis mas kuj muaj cov niam txiv kwv tij neej tsa los yog tej txheeb tej ze sib sib hlub sib sib pab tuaj nrog ua hauj lwm. Xws li hais tias muaj ib pluag noj ces kuj sib sib pab sib hlub ua neeg nyob ces yeej ntshaw tej sij hawm no na. Muaj ib rooj noj xwb tej tuaj koom ib yam li tam sim no na, phooj ywg sawv daws na. Rau zaub rau tas lawm ces los teeb phaj hauv plig khi tes rau nkauj nyab thiab nraug vauv lawm na. No ces tos tub thiab nyab hnav tau khaub ncaws ces coj los khi tes xwb. Tub thiab nyab ces tseem tsis tau los li na, tseem hnav khaub ncaws tsis tau tiav li. Nkauj nyab los zoo zoo nkauj, nraug vauv zoo zoo nkauj nyab kawg nkaus li na. Los zaum ntawm no lawm ces tos lawv cheb tag ces hu plig lawm xwb ces khi tes na. Tos ces lawv cheb tag. Cas nws yeej quaj quaj tej sawv los. Tsis muaj leej twg thiab, muaj kab mob covid thiab ces muab tus noob xaum tsev coj los ua niam tais ntsuab xwb na. Kuj zoo kawg tias kuj muaj ib tug muam loj lawm thiab. Ces twb tau tej thaum zoo no ces tiv tes tiv taw li no ces kuj tau los ua nkauj nyab luam thiab ces kuj zoo kawg nkaus na. Niam tais ntsuab yog tus es ntoo hauv kaum paj es no sab tom no na. Ho tus nkauj nyab yog tus ntoo hauv kaum paj es liab liab na. Nkauj nyab los zoo nkauj phim dawg vauv kawg li na cov phooj ywg sawv daws na. Kuv khi tes tsuag tsuag ces noj mov tsuag kuv tus txiv wb yuav pais lawm, wb yuav pais ces yuav pais npaj khoom li kuv hais ntawd na. Tsis zaum cas na, zaum mas zaum muaj pob, zaum muaj pob, muaj tsis na zaum tuaj lawm koj. Dab laug tiag yog, dab laug yog. Tsim no noj mov tas ces kuv tus txiv wb yuav pais tsev na, wb yuav pais tsev, yuav pais npaj ib qho nra rau kuv tus txiv pem tom ub thiab os. Yuav pais npaj nra thiab ces wb kuj tsis tos lawv ua hauj lwm tiav ntseg mov tiav na. Noj mov tag nrho no ces wb yuav pais thiab os. Tus yij nkawd kuj npaj tau ob peb las npias no rau peb haus thiab, tab sis mas haus tsis tau ces tsuas yog hais tias yuav los rau cov neeg haus tau ces lawv haus xwb, ho peb ces tsis haus na. Ces wb yuav pais tsev os, noj mov tas lawm wb yuav pais tsev lawm na cov phooj ywg sawv daws. Tam sim no ces wb los txog tsev npaj nra tau ces kuv tus txiv yuav pais tom ub lawm na. Npaj tau nra rau kuv tus txiv tsev ces nws yuav pais ces rov qab cia peb cov niam tub nyob, yuav rov qab mus ua teb dua. Pais ces kho kho siab ces yuav rov qab mus ua teb dua na cov phooj ywg sawv daws. Rov qab pais ua teb puag tom pas tauv dua na. Tus txiv tsev pais ces wb yuav mus pem kuv niam lawv xwb os. Nyob zoo na cov phooj ywg.